Colma colma a ghjesgia di e Piazzole per a Sant'Antone, a festa patrunale. Giovani, più anziani, di u paese o cantone, tutti, tutti aduniti per sparte un mumentu di fede. Di sti paesi chì soffrenu, ma provenu à mantene un soffiu di vita. Bon, a festa di Sant'Antone hè sempre stata da ch'o simu zitelli, bon. Prima eranu i vechji chì purtavanu u santu, enfin i vechji, quelli chì sò vechji avà. È avà simu noi chì rimpiazzemu. Ci vole a ghjuventù, s'ùn ci hè ghjuventù per i paesi, ùn ci hè nunda. Daretu à u santu, 300 persone per sse strette di stu paese chì conta 45 abitanti à l'annata. Per dà spiritu dinù, parechje sò e cunfraterne appena di fora. Facciu parte di a cunfraternita di Pozzu Brandu, ma ci hè ancu un'altra cunfraternita chì hè di Castellu Brandu, cullemu tutti l'anni. È po, per dà l'élan, perchè venghinu altre cunfraterne, stasera ci sò ancu quelli di Linguizzetta, ci hè di Calacuccia. Messa, prucessiò è di sicuru benedizzione di i pannucci per mantene a tradizione. Sì ste feste ùn si facenu più, vole dì chì a tradizione sparisce, a cultura si ne vane, a lingua è po l'anima corsa hè pronta à parte anch'ella. Allora ci vole à fà tuttu per mantene ste tradizioni è fà chì ste feste si facinu tutti l'anni è ci vole chì i giovani oghje piglinu a seguita, è avete vistu chì i giovani sò quì. Gioie è rise spartera in giru à u bancone, per sta Sant'Antone chì sona cum'è u principiu di l'estate in paese.